Santabi tulang da. Nga sada be hita. Jadi songon i ma amangboru, nga rade be hami dison. Mauliate, gabe ma jala horas. Amang parmusik nami. Naeng ro ma hulahula nami na marhahamaranggi marga Nadeak. Las songon i ma nang hulahula nami sian hulahula naposo marga Limbong. Baen damang ma gondang na hombar tusi, Amang. Dapot ma, Amang. Horas ma jala gabe di hamu amangborunami. Horas ma tutu, Tulang. Raja i marga Siregar. Horas. Hami dison, rap do hami dison nuaeng dohot raja i, olo ma tutu marlundu sude angka pansalongan dohot angka nasib na tumimbo tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma di haroronami on, sai tamba ma las ni rohamuna di hamu angka na marhahamaranggi. I pe tambai bapakku ma hatanta. Pasingkop ma amang tua. Jadi, songon i ma angka raja ni amangboru ate, Siregar. Jadi di haroronami nangkining adong i di angka nantulangmuna boras pir. Tangiang nami do antong on tu Amanta na martua Debata, asa dapot ma songon hata ni na matua mandokkon, asa pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju dalan ni angka pangomoan. Ima tutu. Raja ni amangboru, marsiangkup na uli, marsiangkup angka na denggan. Adong dison huboan hami ulos sangkot. Sesuai dohot di angka pangkataionta, opat ma sian hami hulahulamuna si Nadeak. Tangiang nami ma antong tu Amanta na martua Debata, asa sangkot ma di hamuna panggabean, sangkot nang parhorasan, pardalanan angka raja ni amangboru. Sada ma on tu apala ibotonami, boru Nadeak. Molo na tolu nai angka raja ni amangboru, hamu ma mangatur. Idia ibotonami. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahulanami, lumobi ma tulangnami, hulahula na marhahamaranggi sian Nadeak ate. Olo, olo, amangboru. Jadi, asa huboan tu hami tu tahi. Olo, atur hamu ma na tolu nai. Na marga. Ba ma so dos roha. Jadi, lumobi ma di hita di anggingku dohot di angka ibotongku ate. Asa tabuat dos ni roha ate angka lae do. Jadi, songon i ma i uda. Maksudhu uda kan, molo i nga tersendiri, nga tertentu. Jadi, nga mangido nga au sangap tu hita na marhahamaranggi, lumobi ma pinompar ni uda on. Ho ma mameakkon na tolu nai asa pas, unang adong na halioan, asa dapot sude, asa singkop. Dapothon ma, dapothon ma, amang. Oh, dapothon ma, dapothon. Jadi, songon on ma, inang tua. Asa tong na nidalo ma, na nidalo ni parumaenmu, asa dapotan dos sude. Asa songon i ma pangidoannami. Wah, inang uda. Ba, antong ba parumaenmu ma baen. Ho ma ndang ho ma manjalo i. Asa tabuat dos ni roha, i do maksudhu. Dos ni roha do na terutama inang uda, ndang mangarusi sangapmu hami. Alai asa dapotan hita na sude, unang adong na, i do maksudhu na parumaen. Nga las roham. Oke, pasahat ma tu parumaenmu, tu parumaenmu ma pasahat, i do. Jadi, atur ma uda. I do, dos rohamu angka raja ni amangboru. Molo di hami, sarupa do hami, di hamu, di hami hamuna saluhutna. Oke. Songon i ma tulang. Gabe, gabe. Molo hami nga singkop dison. Alai asa pas di roha ni tulang i, ro pe hami laho mangalap na pinasahat. Olo, ro ma hami son langsung ma. Olo. Ro pe hami laho mangalap. Songon i ma pangidoannami, pinta tulang ma. Asa ro hami laho mangalap ulusnami. Jadi songon i ma raja ni amangboru, gabe. Di hamuna saluhutna. Angka raja ni amangborunami, pomparan ni amangborunami naung jumolo marujung on. Saluhutna ma hamu dohot di anak boru bere dohot angka ibeberenami saluhutna. Ro hami hulahulamu dison marga Nadeak laho pasahathon pasupasu tu hamuna. Anggiat ma antong martinangi Amanta Debata, disahaphon ma i tu hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami on. Ima tutu. Asa tompak ni siambalo ma antong i, hasonggopan ni leangleang. Asa horas hamu annon na manjalo, suang songon i hami angka na mangalean. Raja ni amangboru, asa tompak ni Simalungun ma antong i parsobaran ni Simamora, di tamiang ni hami angka hulahulamuna, salpu ma di hamuna na lungun, tu joloan ni ari on, sai ro ma silas ni roha. Ima tutu. Dapothon, ulos on. Baen amang na malo nami musik tarhombar tusi. Oke. Oke, iya, dapothon. Jadi songon i ma raja ni amangboru ate. Asa sai dipasahat tu hami annon angka pasupasuna i, ala torop do hami songon angka hulahulamuna tarlumobi raja i Silimbong. Mauliate tulang. Partingkian tu nasida. Mauliate. Jadi mauliate ma di haha ni parhundul nami marga Nadeak, ala nunga dipasahat hamu partingkian tu hami. Jadi i do tutu amangboru, Siregar margana. Dison jongjong do hami hulahulam dohot angka paribanmu, i ma boru nami dohot bere nami. Di na ro nangkiningan angka nantulangmu, i ma tu inganan on mamboan eme na olo marlundu. Anggiat ma di hamu saluhutna marlundu ma tong panggabean parhorasan di hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami. Suang songon i nang boras pir huntihunti ni nantulangmu, dapot songon na nidok ni na matua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang dalan ni pangomoan. Ima tutu. Amangboru, molo tung i pe hata ni boras pir dohot eme na marlundu, nuaeng pe raja ni amangboru, paima huampehon hami dalan ni tamiang, dalihan ni pangidoanta, sidalian ni pasupasu, i ma marhitehon ulos na ganjang, ulos na pir. Jolo hudok ma jo hatangku ate. Jadi parjolo dohononku, namboru. Bege inang uda. Namboru. Hata ni tulang. Namboru boru Manurung. Sahali ahu marnamboru, sahali ahu martante, sahali ahu marinanguda. Alani ahu tubu ni boru Manurung do ahu. I do. Jadi alai anggo sian parumaenmu, namborungku ma ho. Laos ala ni amangboru on, ala boru siabolonan nami do Siregar, tong do namborungku ho. Jadi mardapotdapot, alai anggo halak on ndang boi dohononna tu ahu, abang. Ndang boi. Ndang boi dohononmu tu ahu, ala tubu sarupa hita tubu ni boru Manurung, ndang boi. Tulangmu do hami. Gabe tulang. Da, ndang boi. Jadi Jadi inang natuatua, molo ganjang pe umur ni amangboru on, alai ala parsirangan, tontu tong do maheu ate anggo pangkilalaan i, alani anggo sidohonon nami songon hulahulam, ingkon tarima do hita songon halak na marugamo. Jala amangboru na hinan nunga tibu hutanda amangboru on, naung hujumolo on, pangula ni huria do on, sintua do ibana. Jala jotjot do on mangulahon angka ulaon molo di punguan ni Manurung. Jadi naeng sidohononku, ingkon jaloonmu do keadaan on dengan lapang dada. Ndang i do? I do tong namboru. Jadi asa dapot nidok ni na matua, asa bagot na madungdung ma inna tu pipilo na mangajar. Marhite nang laho amangboru on, sai ma na lungun, sai ro ma na jagar. I ma hatangku tu ho da, namboru, inanguda, tante. Jadi songon i ma nang tu hatangku, tu hata nami, tu boru nami dohot hela, songon i nang tu bere nami saluhutna ge. Jadi hupaihutihut sian na bodari, hela nami on do hape siangkangan ate. Las i do panggoari ni amangboru. Jadi naeng sidohonon nami tarlumobi tu boru nami, molo di Limbong do ho boru si nomor sekian, alai molo di Siregar ho ma siangkangan. Jadi molo siangkangan, ingkon parbahulbahul na bolon. Da? Molo ndang diboto ho lapatanna, sungkun ma annon angka na tua marga Siregar. Aha do lapatan ni dok bapa nami parbahulbahul na bolon? Ala ho do siangkangan, ho do parsonduk bolon ni hela on siangkangan di tongatonga ni keluarga on. Didok na matua, molo mate sada ama sian tongatonga ni keluarga i, anak siangkangan do gantina gabe ama. Tontu hamu ma pangalualuan ni angka tinodohonmu di anak dohot di boru. Jadi marhite i ingkon malo ma ho mambuat roha ni angka tinodohonmon dohot angka edam saluhutna ate. Da ito da? Inang da, dohot hela, ate. Da, hela da, asa anggiat tarida hami angka hulahulam. Asa las ida-ida mambuat boru Limbong angka marga Siregar on. Nian nga mulai na jolo. Jadi molo ho ndang holan manunduti, ndang mambuat pariban, manunduti, mangulahi, isi ma sude. Ai mata ni ari binsarmuna hami ate. I do. Mual na tio, mata ni ari ni binsar Siregar Limbong. Namboru nami, namborunta. I do mamopar Siregar on. Jadi na hudok isi, unang paila hami to da, asa boi bagak angka tinodohonmon saluhutna nang keluarga besar Siregar ate. Da? Jadi dapot songon na didok ni na matua, balintang pagabe na tabo-taboan, arimu do gabe, hamu angka na marhahamaranggi, na mareda, na marhulahula bolu, alai ingkon olo hamu marsipaolooloan. I ma tutu. Amangboru na burju, molo di jolma sonari, nunga na ganjang be umur ni amangboru on be sasintongna. Ai molo angka pitu tu ginjang, nga ganjang be umur i. Ai jarang jolma sonari songon i. Jadi, naeng sidohononku, anggiat songon na nidok ni hata na matua, ganjang ninna aek bondar, tio aek sumur. Di hamu pomparan ni amangboru nami, gabe ma hamu siganjang umur, jala sitorop pinompar. I ma tutu. Amangboru, tarlumobi ma tu hela nami dohot iboto nami. Andorang so huampehon hami ulos on, masuk do boru nami dohot hela nami on di punguan nami. Punguan Limbong Mulana sekota Sidikalang. Manang songon dia pe boru dohot di hela nami, i ma songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni punguanta i. Hita do na mamungka i jala hita do na manjalo. Bolon ndang pola gabe sipujion, metmet ndang pola sihataon. Alani rade ma hela nami dohot boru nami manjalo. Gabe tulang. Pasahat bendahara. Jadi, amangboru. Gabe. Hatangku pe na bodari di na martonggo raja hita, partonun do angka paniaran nami sasintongna di Samosir. Alai nunga talu mangido hamu sian hami. Holan opat do i pangido hamu. Olo. Jadi na opat i naeng baenon nami ma konsepna hasahatanna. Konsep do da, molo hurang lobian on pature ate. Olo. I do roha nami tu boru nami ma dohot hela nami. Gabe. Na paduahon tu pahompu nami ma. Gabe tulang. Olo. Unang boha roham, bere, na mangalap boru Sinaga. Adong do na ro anggi ni parjongjong nami. Da, da. Jadi paduahon, patoluhon nama ate. Patoluhon, parsanggoman ma tu iboto ni hela nami. Jadi santabi tulang ate, ndang na. Oh. Antong na dua i ma hugoari. Goari ma, gabe, ina ma i. Olo. Jadi, laos songon i do nang di hita na marhahamaranggi, nang ibotongku, lumobi ma pinompar ni inang uda. Ate, amang uda. Asa ris dos rohanta. I do na taparsinta. Unang adong nian na marungutungut di pudian ni inang amang uda on ate. Da, anggi da. Jadi, dilala roha, asa lumobi ma di anggik. Olo ma jo, asa boi, asa ris, asa boi rap taha. Parjolo. Na sambatak toru dia, na sambatak toru. Dia nasida. Ison hamu, nga ison. Olo, Batak Toru. Tor di jolo ma hela nami dohot boru nami. Omak Sepelnia. Di jolo ma jo. Iya, tor di jolo jo hamu, asa tor taboto. Baru pahompu nami ma i pudimu. Pahompu nangkin, pahompu. Sini, Bang. Sini, Bang. Pahompu i pudimuna. Jadi ho ma tu helanta dohot borunta, ho ma tu pahompu, tu berem. Da? Sini kamu, Bang, sini, sini. Belakang Bapak. Sini. Udah, udah, sini. Nga, baru sian, hah? Oh, Batang Toru ma jo tabaen. Batang Toru, ro hamu son. Ai dia. Boru Regar, iso, iso ke, ito. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu raja ni hulahula nami marga Limbong ate tulang. Olo amangboru. Ndang na mangurui sanga. Nga hera isi be? Molo hami nga rade be tulang. Ro ma hami laho mangalap. Helanami dohot borunami. Pahompu. Pahompu. Hela. Hela. Oh, nah, oke. Tong do berem. Oh, mauliate. Jadi, songon i ma na malo nami. Na malo nami. Parmusik nami, rade hamu. Gabe, gabe. Gabe. Era teknisna, tong ma songon nangkining ate. Olo, ro ma hamu ate. Olo, tulang, olo. Pasu-pasu. Olo, jadi, andorang so hujalo gondangna musikna. Adong hata ni na matua mandok songon on. Ende inna puji-pujian, tangiang do anggo. Di hamu gelleng nami angka marga Siregar, anggiat ma na gabe sipujion jala siat marpangidoan. Ima tutu. Na hombar tusi. Jadi songon i ma raja ni amangboru.